Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah memberikan kita karunia. Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia-Nya kepada kita, memberikan pemberian-Nya kepada kita. Maka bagi syukur bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita dalam pertemuan ini, mengumpulkan kita, mendudukkan kita dalam pertemuan ini, dan salawat juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah zat yang paling Allah Subhanahu wa taala cintai, yang mana mudah-mudahan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga beliau, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan orang-orang yang mengikuti daripada jalan-jalan beliau. Min fadlillah alaina wa alaikum fi hadhihi as-sa'a fi hadha al-masjid natadaras wa natadakar sifat al-mu'minun التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. فقال سبحانه وتعالى في سورة المؤمنون: قد أفلح المؤمنون. وقد تكلمنا عن صفة الخشوع وصفة المعرضون عن اللغو، وعن الذين هم للزكاة فاعلون، وعن الذين هم لفروجهم حافظون. واليوم نتكلم ليلة والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Alhamdulillah, dengan karunia Allah Subhanahu wa taala kita duduk di sini. Kita sama-sama belajar di sini, yang mana insyaallah pada malam ini kita akan mempelajari daripada sifat-sifat orang yang beriman, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala nyatakan sifat-sifat tersebut dengan perkataan qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung orang-orang yang beriman. Yang mana sebelumnya kata beliau kita telah membahas sifat-sifat tersebut. Ada di dalam pertemuan sebelumnya kita telah membahas adalah orang-orang yang mereka khusyuk, orang-orang yang mereka qad aflahum salatihim khusyun, yang mana mereka selain mereka salatnya khusyuk, mereka juga menjaga daripada sedekah mereka, menjaga daripada zakat mereka, dan juga mereka menjaga daripada kemaluan mereka daripada apa yang Allah Subhanahu wa taala tidak ridha kepada hal itu. Dan insyaallah pada malam ini kita akan membahas tentang sifat-sifat orang yang amanah, orang yang menunaikan amanah, bagaimana orang-orang yang beriman tersebut menunaikan daripada amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala yaqul wa la taqulu amanna walakin qulu aslamna. لأنه وجه إسلام وبعدين إيمان وبعدين إحسان. Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan amanna, berimanlah kalian, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk Islam dulu. Kenapa? Karena ada tertib di dalam hal tersebut, karena tidaklah seseorang beriman kecuali dia telah Islam. Jadi ketika seseorang, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala suruh kepada kita, yaitu kita disuruh untuk berislam dulu. Setelah kita Islam di dalam agama Islam, kemudian kita menyempurnakan daripada iman kita. Katsir muslimin nahnu fi hadha zaman, katsir muslimin, walakin qalil mu'minin. Karena pada zaman sekarang ini orang-orang yang mereka Islam itu banyak, akan tetapi orang-orang yang mereka beriman dengan sebetul-betul iman kepada Allah Subhanahu wa taala itu sedikit. فالمؤمنون الذين عندهم هذه الصفات الذي ذكرها الله في سورة المؤمنون. Orang-orang yang beriman, mereka adalah orang-orang yang beriman secara sempurna. Mereka adalah orang-orang yang memiliki sifat, yang mana sifat-sifat tersebut dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mu'minun. Lama ja'a nasun 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Muhammad, ukhruj ilaina nahnu al-mu'minun. Fa في القرآن سورة الحجرات: لا تقولوا آمنا ولكن قولوا أسلمنا، أنتم عادكم أسلمتم وبعدين تترقوا في الإيمان. Sebagaimana salah satu sahabat datang kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana mereka mengatakan, ya Rasulullah, kami adalah orang-orang yang beriman. Maka di sini turun ayat bahwasanya janganlah kita mengatakan orang-orang yang beriman, akan tetapi katakanlah kami adalah orang-orang yang masuk Islam. Kemudian setelah masuk Islam baru kita naik ke derajat daripada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sekarang berada di sifat yang kelima, yang mana Allah sifatkan dalam surah Al-Mu'minun, yaitu orang-orang yang mereka diberikan amanah dan mereka menunaikan daripada amanah tersebut.
والله يقول لك هذه صفات عبادي المؤمنين انظر هل فيك من هذه الصفات فأنت ما شاء الله مؤمن. Maka tatkala kita membaca daripada Al-Quran, tatkala kita membaca daripada ayat tersebut, apakah ada sifat keimanan, apakah ada sifat amanah di dalam diri kita hal tersebut? Apabila ada sifat amanah tersebut, maka kita termasuk daripada orang-orang yang beriman di dalam diri kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La imana liman la amanata lah. Alladhi laysa lahu amanah fala imana lah. Karena kata Nabi Muhammad SAW, tidaklah beriman bagi orang yang ia tidak memiliki amanah. Kemudian ketika kita mendengar tentang perkataan Nabi Muhammad SAW tentang ini, kemudian apa itu iman? Al-iman huwa an tu'min bil ghaib yaqinan sadiqan anna hunaka ghaib wa anna hunaka ilah wa malaikah wa rusul wa kutub wa yawmun akhir wa qada wa qadar. Dan sebagian dari kesempurnaannya iman di dalam diri kita, yaitu hendaknya kita mengimani sesuatu yang tidak tampak, mengimani sesuatu yang gaib, yang mana itu datangnya daripada Nabi Muhammad SAW, karena ada perkara yang zahir, karena ada perkara pula yang gaib, dan hendaknya kita seorang iman apabila seseorang tersebut dia betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaknya ia yakini sesuatu yang gaib tersebut. الصفات فهو مؤمن حقا كما قال أولئك هم المؤمنون حقا. Maka jikalau orang tersebut memiliki sifat-sifat yang kita sebutkan ini, maka dia betul-betul adalah orang-orang yang beriman, karena Allah Subhanahu wa taala memberikan memberikan title kepada orang tersebut, mereka adalah orang-orang yang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah ja'alna mu'minin haqqan. Qul amin. Amin. Katakan amin semuanya. Amin. الناس يتفاوتون في الإيمان هذا يتفاوتون درجات. Seseorang ketika dia sudah masuk Islam, maka ketika dia beriman, dia bakal naik ke derajat sedikit demi sedikit. اسمعوا إلى قصة شاب كان في حياة النبي اسمه حارثة عمره 17 سنة كيف كان إيمانه. Ada dulu di zaman sahabat Nabi Muhammad SAW seorang anak muda. Umurnya 17 tahun, yang mana namanya adalah Harisah. Lihat di sini bagaimana sifat keimanan yang ada di dalam sahabat ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallu ala Rasulillah. Allahumma shalli alaihi. Sallu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat kita semua Rasulullah. Dakhal yawm al-masjid. Idza syab yusalli ismuhu Harithah. Pada suatu hari ada seorang laki-laki, ia masuk masjid dan ia salat di dalam masjid tersebut yang namanya adalah Harisah, sahabat tersebut. Maka sungguh beruntung pemuda tersebut, karena dia sezaman dengan Nabi Muhammad, dia melihat Nabi Muhammad, dia bercakap-cakap dengan Nabi Muhammad. Qalahu Assalamualaikum ya Harithah. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Kaifa asbahta ya Harithah? Kaifa halak? Kaifa asbahta? Maka ketika Rasulullah SAW masuk dalam masjid, yang mana Harisah tadi setelah melaksanakan daripada sholat, maka Rasulullah SAW mengucapkan salam kepadanya. Assalamualaikum, kata Rasulullah. Maka dijawab oleh Harisah dengan jawaban Assalamualaikum salam ya Rasulullah. Maka Rasulullah bertanya, wahai Harisah, bagaimana keadaan subuhmu sekarang ini? Allah ma'adhan hadha sabah ya hadha rajul, kif anta yaqul lak sabah khair, kif halak ya fulan, ish bikun halak ma'allah. Kita lihat di sini keadaannya luar biasa. Karena jikalau kita bandingkan, kita balikkan keadaan kita, bagaimana ketika kita sholat, termasuk Harisah tersebut sholat, yang mendatangi Rasulullah SAW, yang mengucapkan salam Rasulullah SAW, yang menanyakan kabar akan diri Harisah tersebut Rasulullah SAW. Bagaimana keadaan Harisah tersebut waktu itu? Qala ya Rasulullah, asbahtu mu'min, asbahtu mu'minan haqqan. Maka Harisah ketika ditanya oleh Rasulullah bagaimana keadaan subuhmu, maka Harisah mengatakan, ya Rasulullah, aku subuh ini dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Harisah, ada kalam kabir, ada kalam azim. Kif asbahtu mu'minan haqqan?
تدعي أنك مؤمن حقا، ما حقيقة إيمانك؟ أنت قلت كلام، إيش الحقيقة؟ Maka tatkala Harisah tersebut mengatakan, "Ya Rasulullah, aku adalah subuh ini benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya wahai Harisah, bagaimana engkau bisa mengatakan engkau betul-betul beriman? Ini perkataan, ini dakwaan, ini adalah pernyataan yang luar biasa. Bagaimana engkau bisa mengatakan bahwa engkau beriman sedangkan derajat iman itu derajat yang luar biasa?" 17 tahun umurnya. Dia umur 17 tahun sudah mengatakan sebetul-betul beriman di hadapan Nabi Muhammad, bukan umur 50 tahun, bukan umur 60 tahun umurnya. Maka bagaimana keadaan kita ketika umur 17 tahun? Ini Harisah sudah luar biasa. تعرف لماذا؟ لأنهم يشوفوا وجه الحبيب ويجلسوا مع الحبيب ويعالجهم الحبيب صلى الله عليه وسلم. Dan kita lihat bagaimana Harisah bisa umur 17 tahun dengan derajat yang luar biasa karena ia satu zaman dengan Nabi. Dia memandang wajahnya Nabi. Dia melihat berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ما حقيقة إيمانك يا حارثة؟ قال أصبحت مؤمنا حقا. قال لكل قول حقيقة، فما حقيقة إيمانك؟ Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya wahai Harisah, engkau mengatakan bahwasanya engkau betul-betul beriman kepada Allah. Kemudian apa bukti engkau betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala?" Qala haqiqat iman ya Rasul, fi alamat ala haqiqat iman. Ya Rasulullah, sedangkan keimananku, aku mengatakan betul beriman, bukti ada di dalam diriku. انظر يا رسول الله، هل هذه العلامات تدل على أني مؤمن حقا أم أنا غير ذلك؟ Maka wahai Rasulullah, coba lihat di dalam diriku, tolong lihat diriku, apakah ada di dalam diriku sifat daripada orang-orang yang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Isma'u ya ashab al-WhatsApp, ya ashab al-Facebook, ya ashab al-internet, ya ashab al-telefonat, ايش هذه العلامات؟ Wahai orang-orang yang rancak main WhatsApp, Jasidin, rancak main Facebook, rancak main HP, lihat ini. Bagaimana 17 tahun sifat ini ada dalam diri Harisah tersebut. Ashhadtu laili, yani ana bil-lail qa'im ila Allah, wa adma'tu nahari bis-siyam lillah subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, sifat tersebut jikalau ada dalam diriku, aku waktu sahur, dalam artian sebelum subuh, aku sudah bangun melaksanakan daripada qiyamul lail. Adapun waktu siang, aku selalu beribadah, berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Lihat di sini. Ini yang ditanya, yang menanyakan Rasulullah, yang ditanya sahabat Nabi, yang beruntung dia malamnya ibadah, siangnya puasa. Bagaimana jikalau pada zaman sekarang Rasulullah menanyakan kepada kita bagaimana subuhmu? Baik, ashhadu laili wa adnari wa ara 'arsy rabbi barizah wa ara ahlul jannah fil jannah yatazawarun wa ahlun nar fil nar yata'awun, yani yadkhulun. Ya Rasulullah, aku melihat arsy-Nya Allah secara terang benderang, dan aku melihat ya Rasulullah, ahli surga mereka berziarah kepada salah satu dan yang lain, dan ahli neraka mereka diazab ya Rasulullah. Wastawa ad-dunya, wastawat 'indi ad-dunya dhahabaha wa madaraha, al-madar huwa al-turab wa al-dhahab, wastawat 'indi madaraha wa dhahabaha ya Rasulullah. Hadi alamat ya Rasulullah. Dan adapun tentang masalah dunia bagi diriku ya Rasulullah, aku tidak memandang sama sekali, seakan-akan sebagaimana debu, yang mana debu tersebut akan hilang dengan terpaan daripada angin. Kalau sebut Tabib sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad yaqul, "Imra'an nawwara Allah qalbah." Arafta balzam. Anta imra'an nawwara Allah qalbak. Arafta balzam. Lihat di sini. Bagaimana
tanggapan daripada Nabi Muhammad SAW. Bagaimana jawaban daripada Harisah tersebut yang ia mengatakan melihat surga, melihat neraka. Ini adalah karena keimanannya, dia betul-betul beriman dan meyakini bahwasanya surga itu ada, neraka itu ada. Dan ini ketika Rasulullah SAW menanyakan tersebut, dia mengatakan ini adalah sifat-sifat daripada orang-orang tersebut. Nabi syahidlah, nawwarna qalbah, arafna at-tariq, falzam at-tariq. Nahnu ما حد شهدنا ما حد زكانا نسأل الله العافية والسلامة. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai dokter daripada hati kita, ketika mendengar pernyataan daripada Harisah tersebut, maka Rasulullah sendiri yang mengatakan, ya Harisah, engkau Allah berikan cahaya dalam dirimu, Allah Subhanahu Wa Taala berikan anugerah kepada dirimu. Ini di zaman Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian siapa yang bisa membersihkan daripada hati kita? Siapa yang bisa memperbaiki daripada keadaan kita? Mada qal? لأنه شهد النبي قال خلاص أنا بروح أنام خلاص الحمد لله وصلت الحمد لله خلاص شهد يا رسول الله رجع يلعب ويله لا قال يا رسول الله ادعو الله يرزقني الشهادة قال النبي اصدق الله يصدقك. Lihat di sini, ketika Rasulullah mengatakan kepada orang tersebut, engkau menjadi tergolong orang-orang ahli nur, orang-orang ahli cahaya. Apa yang dikerjakan oleh Harisah ketika diberikan madat, diberikan kabar gembira bahwasanya dia termasuk orang-orang yang baik? Apakah dia ketika mendengar tersebut dia malas sholat karena sudah mendapatkan kabar gembira? Apakah dia cuma sisanya main-main saja, main bola atau yang lainnya karena sudah mendapatkan kabar gembira? Akan tetapi Harisah ketika mendengarkan daripada perkataan Rasulullah, dia mengatakan, ya Rasulullah, doakan kepadaku supaya Allah memberikan daripada rezeki kepadaku, rezeki daripada mati syahid. Allah ya Rasulullah yarzuqani syahmun yadkhul min huna atau yadkhul min huna yakhruj min huna. Ya Rasulullah, selain daripada mati syahid, aku ingin engkau doakan kepadaku supaya ketika di medan peperangan tersebut ada panah yang menujuku. Panah tersebut masuk daripada mulutku dan keluar daripada belakang kepalaku. Ini yang diminta oleh Harisah kepada Nabi Muhammad ketika mendapatkan cahaya kabar gembira daripada Nabi Muhammad SAW. Maka kata Rasulullah SAW, jikalau benar keinginanmu, jikalau benar daripada doamu, maka insya Allah Allah bakal menjadikan hal tersebut jadi kepadamu. Maka setelah beberapa waktu dia keluar bersama Rasulullah dan para sahabat untuk menghadiri daripada peperangan. Maka ketika dalam peperangan dia mengarah daripada arah sebagian arah, ketika mengarah sesuatu arah ke berbagai arah tersebut, maka ada panah yang masuk kepada tempat tersebut sehingga keluar daripada belakang kepalanya. بأتوجه وأعبد الله حتى يخرجه الله من النار أم هو في الجنة؟ قال يا أم حارثة أنت مجنون، الجنة درجات وإنك قد أصاب الفردوس الأعلى. Maka tatkala Rasulullah pulang daripada peperangan, ketika Harisah tersebut syahid di medan perang, meninggal di medan perang, Rasulullah sampai daripada Madinah, maka ibu daripada Harisah menanya-nanyakan kabar Harisah. Di mana Harisah? Di mana Harisah? Apakah Harisah telah meninggal? Apakah Harisah? Maka sebagian sahabat mengatakan, ya ibunya Harisah telah wafat. Maka ibunya lagi mengatakan, bagaimana Harisah? Apakah dia di neraka? Jikalau dia di neraka, aku akan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dia keluar daripada api neraka. Ya, di mana Harisah? Di mana Harisah? Bertanya lagi dia, apakah dia di surga? Maka ada lagi yang mengatakan, jikalau dia di surga, maka derajat surga itu sangat berbeda-beda. Maka ini yang dipertanyakan oleh Ibu Harisah kepada jamaah-jamaah Rasulullah SAW ketika pulang daripada peperangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. هذول هم أهل الإيمان. أهل الأمانة يخافون الله سبحانه وتعالى. لا يأكلون أموال الناس. لا يظلمون أحد.
لأنهم أصحاب أمانة يخافون من ربهم سبحانه وتعالى ولا يأخذون حق أي مسلم ولو كان قضيب من أراك أو مسواك أو إيش لا يأخذ حق أحد لأنه صاحب أمانة. Lihat di sini, ini adalah sifat-sifat orang yang beriman, sifat-sifat yang mana dia menunaikan daripada amanah. Orang yang dia benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, menjalankan daripada amanah tersebut, dia tidak bakal makan daripada perkara-perkara yang haram. Dia tidak bakal memakai daripada perkara-perkara yang haram. Bahkan dia tidak bakal memakai sesuatu yang ringan, sesuatu yang mudah, sesuatu yang tidak ada harganya di situ. Contoh misalkan kayak tusuk gigi dan yang lainnya. Ketika di situ ada pengharaman daripada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ia tinggalkan tersebut karena dia membeban daripada sifat daripada keimanan beramanah kepada Allah Subhanahu wa taala. فالأمانة شيء عظيم وكذلك عهدهم إذا عاهدوا أحد أو وعدوا أحد أو تكلموا بشيء يوفوا بعهدهم أو وعدهم. Karena amanah ini adalah derajat yang sangat tinggi. Kita bisa menunaikan daripada amanah, maka sungguh beruntung orang tersebut. Maka begitu pula masalah janji. Ketika kita ada berjanji, orang berjanji, kita harus tunaikan daripada janji tersebut. Karena ini pula perkara yang sangat penting. فالمؤمن إذا حدث صدق وإذا وعد أوفى وإذا قال وإذا اؤتمن وإذا لم يكن إذا اؤتمن لم يكن وإذا حدث لا يكذب وإذا وعد صدق. Dan daripada sifat-sifat amanah, apabila dia berbicara tidak dusta, diberikan amanah tidak ingkar akan amanah. Itu adalah sebagian daripada sifat-sifat ketika orang-orang tersebut beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. شوفوا أصحاب الأمانة. رجل أخذ من رجل دين 1000 دينار فقال يا أخي أعطني 1000 دينار أنا محتاج. فقال من يشهد؟ أنا ما أعرفك. فقال هذا الرجل مؤمن برضه هذا رجل مؤمن. قال يشهد الله بيني وبينك. فهذا لما قال يشهد الله خاف. قال خلاص ما دام أنت قلت يشهد الله كفى بالله شهيدا خذ هذا الدينار والوعد يوم كذا وكذا نلتقي في هذا المكان تعطيني في هذا المكان. Ada cerita tentang pertemuan orang-orang yang dua orang ini tersebut betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang beriman yang satu, dia datang kepada orang yang beriman yang lain untuk berhutang 1000 dinar. 1000 dinar ini, 1 dinar tuh hampir sekitar 1 dinar itu kira-kira 3 gram lebih emas. Ini 1000 dinar. Maka ketika datang kepada orang yang beriman yang satunya, temannya tersebut, maka ia mengatakan, wahai fulan, aku kesini datang ada hajat untuk berhutang kepada engkau 1000 dinar. Maka temannya tersebut mengatakan, jikalau engkau ingin berhutang 1000 dinar, uangnya ada. Akan tetapi siapa saksi bahwasanya engkau akan membayar daripada 1000 dinar tersebut? Maka orang yang beriman yang ingin berhutang tersebut, dia mengatakan saksinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Orang yang ingin memberikan hutang, dia betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika mendengarkan daripada ucapan temannya tersebut, ketika menjadikan Allah sebagai saksi, maka dia takut. Maka terjadilah situ hutang piutang dan diberikan pendatangan di situ pernyataan bahwa saya fulan bin fulan berhutang kada ini dan tanggal sekian bakal ditunaikan daripada hutang tersebut. فجاء اليوم الذي تواعدوا فيه لأن هذا صادق وهذا صادق لأن هذا عندما التقى الرجل جاء في مشاعر النهر فلما جاء من خلف النهر الآخر قال في سفينة قالوا كيف أنا وعدت الرجال اليوم هذا بس ما في سفينة إيش عمل؟ لازم هو في بعدي ثم أخذ خشبة كبيرة وحفر فيها ووضع 1000 دينار فيها ثم غلق هذه الخشبة وأرسلها في البحر قال اللهم إنه وعدته أني أوفي في هذا اليوم وقال أعطني شاهد فقلت أنت الشاهد يا الله فاشهد يا ربي إني وضعت هذا المال في هذه الخشبة اللهم أوصل هذا المال إلى ذلك الرجل لأني ما وجدت سفينة أعبر إليه.
maka tatkala datang daripada hari perjanjian, datang daripada tanggal perjanjian yang mana orang yang ingin membayar hutang tersebut dia di pulau sebelah sana. Orang yang ingin menerima daripada hutang tersebut di pulau sebelah sana, terpisah oleh lautan, lain sungai lah, lautan yang memisah orang tersebut. Maka tatkala datang waktunya dan ia mengatakan di sini tidak ada kapal untuk menyeberang, tidak ada kendaraan untuk menyeberang daripada lautan tersebut. Sedangkan sekarang sudah jatuh tanggal tempo harus bayar daripada hutang 1000 dinar tersebut. Maka ia mengatakan, ya Allah, aku memiliki hutang kepada fulan bin fulan, yang mana tanggalnya jatuh pada tanggal sekarang. Dan dia bertanya, siapa saksinya? Ya Allah, aku menjadikan engkau sebagai saksi. Maka dia ambil daripada kayu atau pohon, dipotong dia pohon, maka di tengah-tengah kayu tersebut dia gali, dia olah lubang, dia olah tempat, ditaruh dialah 1000 dinar di situ, kemudian ditutup lagi dan dilarutkan di laut tersebut. انتظر فإن خشبة تأتي إلى أن وصل قال سوف آخذ هذه الخشبة لأهلي حطب. فذهب إلى البيت وطلب يكسر الخشب التي يكون حطب وجد 1000 دينار. قال عجيب، 1000 دينار حطنا هذه 1000 دينار، لا يعرف أن أخذ هذا الرجل. فبعد فترة قال يا هذا أين 1000 دينار؟ قال يا أخي الذي أرسلتها لك في خشبة يوم كذا كذا في نفس الوقت. قال سبحان الله، لقد أدى الله عنه ووصلت إليه هذه الخشبة بسبب نفوذي، وهذا جزاء الصادقين الصالحين أن الله يخيبهم. Lihat di sini, orang yang satu tadi yang berhutang, dia ketika menarah di dalam kayu tersebut, dilarutkan di laut tersebut, orang yang di seberang laut itu menunggu di pelabuhan. Karena dia tahu orang yang berhutang ini adalah bukan orang pulau sana, maka dia menunggu di pelabuhan. Dia tunggu, mana ini fulan bin fulan, mana ini fulan bin fulan, ini sudah jatuh tanggal tempo. Maka ia tunggu. Maka ketika dia menunggu, ternyata ada potongan kayu di laut tersebut. Ketika dia di pelabuhan, menghampirinya. Maka sambil menunggu orang tersebut tidak datang, maka diambilnya kayu tersebut untuk dijadikan kayu bakar di rumahnya. Dibawa dia ke rumahnya. Ketika di rumah, istrinya membelah daripada atau suaminya membelah daripada kayu tersebut, maka ditemukan 1000 dinar hutang tersebut ada di situ. Maka ia mengatakan, Masya Allah, luar biasa ini. Maka tatkala selang beberapa lama, orang tersebut yang berhutang tadi, ketika ada kesempatan dia datang ke pulau tadi, takutnya belum sampai atau hilang uang 1000 tadi. Maka kalau bertemu orang yang berhutang tadi bertanya, wahai fulan, bagaimana hutangku yang 1000 dinar sebelumnya? Maka orang yang memberikan hutang ia mengatakan, ya fulan, telah aku terima uang 1000 dinar tanggal ini dan ini, tepat sebagaimana perjanjian bahwasanya engkau bakal membayar tanggal sekian. فمن الأمانة الذين من أمانته زوجتك أمانة، علمها الدين وغير الدين. ابنك أمانة، علم بنتك علمها الأمانة، علمها الدين، علمها كيف تتقي الله، علمها لا تصاحب الرجال، لا تختلط مع الرجال، علمها كيف تتقي الله. كل هؤلاء أمانة عندك. يأتي يوم القيامة بعض الناس، من الذي دخل جهنم؟ من؟ زوجته وبنته وعمته وأخته، يمسكوه هنا يوم القيامة، يقول يا رب خذ حقنا من هذا الظالم. قال كيف الظالم؟ أنا أعطيتكم الذهب، أعطيتكم الأكل، أعطيتكم ثياب، صرف كل حياتي من أجلكم. قالوا يا رب صح وأعطانا هذا، لكن ما علمنا الدين، ما علمنا أوامر الله، ما علمنا كيف نتقيك يا رب العالمين. فيأخذان به فيدخلان النار. Ini adalah balasan bagi orang-orang yang mereka menunaikan, menjaga amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dari sebagian daripada amanah yang harus kita tunaikan, yaitu kita hendaknya
mengajarkan kepada istri kita, mengajarkan ilmu agama kepada anak kita, mengajarkan kepada orang-orang yang di rumah kita, dan bahkan kita disuruh juga mengajarkan orang-orang yang ada di dekat kita, anak-anak buah kita, jiran-jiran kita, ketika mereka tidak mengetahui. Ini adalah amanah yang harus orang tersebut, dan ia mengatakan, ya Allah, jangan masukkan dia ke dalam surga, kami masuk neraka gara-gara dia, kami masuk neraka gara-gara dia. Dia tidak mengajarkan kepada kami, dia tidak mengajarkan ilmu agama kepada kami, dia tidak memberitahu kepada kami bahwa ini halal haram, dia tidak mengajarkan kepada kami hendaknya kita makan yang halal. Ini adalah sesuatu amanah yang kita emban, yang seyaknya yang kita jalankan, dan seyaknya yang kita jaga. Jika lam yasma' zawjatak taghidaha wa tu'allimha ma tasma' al-kalam, lazim tastamil nasihat hikmah. Jika ma yastami' al-kalam, lazim taghdab min ajlillah, tahjuruhu ابنك بنتك حتى تؤدي وظيفتك أمام الله وتؤدي الأمانة على وجهها. Jikalau kita sudah menjalankan amanah, yang mana salah satu amanahnya adalah menasihati daripada keluarga kita, istri kita. Jikalau kita tidak bisa menasihati pertama kali, maka nasihati kedua kali, maka nasihati ketiga kali. Karena dengan berterusan, insya Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan jalan. Karena dengan hal tersebut Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun keluarga kita dalam keadaan mereka tidak menjalankan daripada hal tersebut, tapi kita tergolong nanti orang-orang yang telah menunaikan daripada amanah yang Allah Subhanahu Wa Taala emban kepada kita. بعض الناس يشوف ابنه وبنته صلاة الفجر نائمين، يرحمهم، يزيد يغطيهم بالفراش، كانوا يرحمهم لأن الأب رحيم. أنت الآن ما رحمتهم، أنت أدخلتهم جهنم، كان واجب ترحمهم أولهم صلاة الفجر يأتون الله سبحانه وتعالى. Sebagian kita sebagai orang tua, ketika melihat anak kita lagi tidur waktu subuh, ingin membangunkan, kesian nih anak, capek dia, letih dia. Akan tetapi jikalau Allah Subhanahu Wa Taala menampakkan dengan sebenar-benarnya penampakan kepada kita bagaimana anak kita ternyata dia lagi berbaring di dalam api neraka, dia lagi berbaring di dalam kasur yang penuh dengan api. Kenapa? Karena kita di sini memberikan rahmat, memberikan kasih sayang bukan pada tempatnya. Ya ibnatahu sahib rajul ajnabi wa yaqul khalas hada ma rahimtaha taqaddamtaha al'an taraktaha خالفت شريعة الله وشريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ستدخل النار بسبب أنت. Kita memiliki anak perempuan atau anak lelakian, ketika bertemu dengan lawan jenisnya, biar aja dia, kesian, dia muda, masa mudanya, maka seakan-akan kita melepaskan anak tersebut supaya dia memegang daripada api neraka. Ketika seakan-akan kita memberikan kepada anak tersebut teman daripada api neraka, maka tatkala nanti di akhirat kita pun yang mengizinkan kepada anak kita, maka kita termasuk daripada golongan-golongan yang celaka pula di akhirat kelak. سمعك بصرك قلبك فؤادك رجلك يدك كل أمانة هذه عندك من الله سبحانه وتعالى يجب أن ترعى الأمانة. Maka seyogyanya bagi kita, pendengaran kita, lisan kita, mulut kita, mata kita, semua anggota tubuh kita itu Allah Subhanahu Wa Taala berikan amanah, harus kita jaga. Maka kerjakan mata pada tempatnya, bekerjakan pendengaran kita pada tempatnya, ucapkan lisan kita kepada tempatnya, sehingga kita termasuk orang-orang yang mengemban daripada, menunaikan daripada amanah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Allah ja'alna malaikain atid wa raqib. Limadha? Karena aslan anta عندك أمانة نفسك هذه أمانة وهؤلاء الملاكين شهداء يكتبون كل شيء. لماذا؟ لكن ما خلقت عبث. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا؟ لا ليس خلقك الله عبث. جعلنا ملك وهنا ملك وملك أمامك وملك خلفك كله يكتب سجل حتى تموت. Lihat di sini, Allah Subhanahu Wa Taala tidak menciptakan kita untuk menciptakan main-main. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan di sisi kiri kita dan kanan kita itu ada malaikat yang mencatat daripada amalan kita. Allah bahkan bukan cuma menciptakan di dalam diri kita, di tempat ini, di lokasi ini, di tempat ini. Allah Subhanahu Wa Taala juga menciptakan malaikat yang mana malaikat tersebut tugasnya adalah menulis.
daripada amalan kita, menulis daripada pekerjaan kita, sehingga ini adalah amanah yang seyogianya seharusnya kita jaga supaya kita tidak tergelincir di dalam catatan-catatan yang buruk. النبي لما أرسل رأى رجل فوقه حمل ثقيل ولا يستطيع أن يقوم، وهو يقول للرجل الآخر زيد ويزيد، لا يستطيع يقوم، ويقول زيد وهو ما يستطيع. قال ما هذا يا جبريل؟ قال هذا الرجل عنده أمانة وعليه يزيد أمانة ولا يستطيع حملها. هذا مثل هذا. إيش أول بقول الرجل؟ Ada seorang laki-laki waktu zaman Nabi Muhammad SAW, dia ada membawa sesuatu yang berat. Maka tatkala itu Rasulullah SAW melihat bahwasanya dia diemban daripada sesuatu yang berat, sesuatu yang berat sehingga dia tidak bisa bangun daripada sesuatu yang berat tersebut. Ketika itu Rasulullah SAW bertanya kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, kenapa di pundak dia banyak sesuatu yang berat dan dia tidak bisa bangun daripada tempat duduknya karena banyak yang ia emban di dalam bahunya atau di dalam pundaknya. Maka kita hendaknya selalu perhatikan bagaimana kita ketika diberikan amanah akan hal tersebut. Sifat daripada orang-orang yang beriman, mereka ketika diberikan amanah, mereka menunaikan. Ketika mereka diberikan amanah, mereka menjalankan daripada amanah tersebut. أي يشهدون بالحق ولو على أنفسهم ولو على والديهم أو أقربين، يشهدون بالحق لأنهم عبيد من؟ عبيد الله سبحانه وتعالى. Dan daripada salah satu sifat daripada orang-orang yang beriman, ketika dia bersyahadat, ketika dia bersaksi, dia benar-benar menunaikan daripada persaksiannya. Kenapa? Karena dia adalah hamba daripada hambanya Allah Subhanahu wa taala. Kullu wahid minkum syahid. Kayf syahid? Anta yawm al-qiyamah satashhad lahada, wa hadha sayashhad lahada, wa hadha yashhad lahada, wa hadha yashhad lahada, wal ard tashhad alayk, wal malaika yashhad, kullu wahid yashhad 'ala al-akhar. Sataqulul haqq yawmal qiyamah. Karena setiap kita di sini itu adalah saksi nanti di hari kiamat kelak. Bahkan tempat ini, bahkan tempat duduk kita, bahkan teman kita salah satu daripada yang lain, mereka nanti bakal menjadi saksi karena nanti di hari kiamat bagaimana ketika kita di dunia, maka merekalah nanti yang menjadi saksi bagi kita. Bahkan malaikat yang ada di kiri kita, di kanan kita, bahkan anggota tubuh kita itu bersaksi bahwasanya kita telah melakukan ini dan itu. Ini adalah amanah yang harus kita emban, dan ini adalah persaksian yang mana kita pasti bakal menjadi saksi bagi setiap individu yang ada di sekitar kita. Orang yang ia memiliki sifat daripada 3 sifat tersebut yang akan disebutkan nanti, maka mereka adalah orang-orang yang termasuk daripada penduduk surga Allah Subhanahu wa taala. Fala tashhad illa bil haqq wa la taqulu illa haqq. Washhad lillah bima tara 'aynak wa tasma' udhnak. Wa la tashhad bi syai' lam tara wa lam tatahaqqaq minhu. Yang pertama adalah janganlah kita menjadi saksi kecuali saksinya kita betul-betul dengan keadaan benar. Jangan kita menjadi saksi padahal ini tidak terjadi, kita menjadi saksi palsu. Ini adalah sesuatu yang berbahaya bagi kita. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi 5 دقائق. Nabi sallallahu alaihi wasallam sallu ala Rasulillah. Allahumma shalli alaihi. يقول أنتم شهداء على الناس يوم القيامة. أنتم شهداء على الناس يوم القيامة. هذه الأمة ستكون شهداء على الأمم السابقة. Kata Rasulullah SAW, kalian bakal menjadi saksi bagi umat ini.
Kalian nanti bakal menjadi saksi di akhirat kelak, akan menjadi saksi akan umat-umat sebelumnya. ومن هو شهيد على هذه الأمة؟ النبي صلى الله عليه وسلم شهيد على هذه الأمة والأمة شهداء على الأمم. Kemudian jikalau kita menjadi saksi bagi umat-umat sebelumnya bahwa Rasul ini adalah benar, kemudian siapa yang menjadi saksi kita? Maka yang bakal memberikan penyaksian kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyatakan kita dengan perkataan yang menjadi saksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لما يوم القيامة يقول قوم صالح الله أرسل إليكم رسول يقولوا ما أرسلتم إلينا رسول ما جاءنا قوم نوح قوم لوط قوم إبراهيم قوم أرسلنا إليكم رسول يقولون أنا ما أرسلت إلينا رسول. قال في هناك من يشهد عليكم قالوا من؟ قالوا أمة محمد. قال كيف أمة محمد وهي الأخيرة؟ تعالوا يا أمة محمد. Sebagaimana nanti kita di akhirat. Nanti di akhirat ketika itu Allah Subhanahu wa taala memberikan menyidang daripada nabi-nabi sebelumnya. Nabi-nabi sebelum umat Nabi Muhammad SAW. Ketika mereka disidang, mereka, apakah kalian betul-betul menjalankan daripada amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kalian, kepada umat kalian, yaitu kalian menyebarkan daripada agama? Kemudian ya Rasulullah, ya Allah, kami betul-betul menjalankan daripada amanah yang Kau berikan. Maka Allah Subhanahu wa taala pada waktu itu bertanya, mana saksinya? Maka yang menjadi saksi bahwasanya nabi-nabi sebelumnya adalah betul-betul menjalankan daripada amanah tersebut, yaitu umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai umat Muhammad, كيف شهدتم وأنتم لم ترون؟ قالوا يا رب أنت أخبرتنا في القرآن وكلامك حق وبشهادة وبالقرآن شهدنا على الأمم السابقة. من يشهد عليكم ومن يشهدكم؟ قالوا رسول الله. فرسول الله شهيد علينا ونحن شهداء على الأمم السابقة بالقرآن الكريم. Maka lihat di sini, bagaimana kita bisa menjadi saksi bagi mereka sedangkan kita tidak bertemu dengan mereka. Bagaimana kita bisa menjadi saksi bahwasanya nabi-nabi sebelumnya adalah betul-betul menjalankan daripada amanah yang Allah Subhanahu wa taala bebankan kepada mereka, sedangkan kita tidak melihatnya. Saksinya adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an menyatakan bahwasanya mereka umat-umat sebelumnya melaksanakan tugas ini dan itu dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di Al-Qur'an Karim. Kemudian jikalau kita menyatakan bahwasanya kita adalah saksi bagi mereka, kemudian siapa yang membenarkan kita menjadi saksi? Maka yang membenarkan kita umatnya Nabi Muhammad sebagai saksi yaitu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Allahumma shalli alaihi. أطفال غزة الآن والنساء والذي يقتل آلاف سيكون شهداء على ظلم اليهود وعلى ظلم الذي تخاذل المسلمين. سيكون هؤلاء شهداء. كيف شهداء؟ سيشهدوا على ظلم أهل الزمان هذا وظلم اليهود وظلم العرب وظلم المسلمين الذين تخاذل عنهم. يا رب يوم القيامة نشهد أن هؤلاء ظلمونا، هؤلاء تعاونوا مع اليهود، هؤلاء ما دعوا لنا، هؤلاء ما اهتموا بنا. شهداء. Kita lihat sekarang di Gaza, di Palestina sana. Allah, kita lihat di sana anak-anak kecil terbunuh. Bahkan ribuan daripada ibu-ibu, perempuan terbunuh. Mereka menjadi syahid di sana. Akan tetapi perhatikan, ketika mereka orang-orang yang menjadi mati syahid, mereka pula nanti yang menjadi saksi bagaimana kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Bagaimana kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang Israel. Bagaimana kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang Zionis. Dan bahkan bukan cuma itu saja. Bagaimana kezaliman zaman sekarang, orang-orang yang ketika mereka dibunuh, mereka disiksa, orang-orang Palestina, orang-orang Gaza di sana dibunuh, mereka menjadi saksi. Ya Allah, itu orang-orang Muslim pada zaman ini, mereka diam ketika kami dibunuh. Ya Allah, fulan bin fulan, negara ini dan negara ini, mereka diam ketika kami, ya Allah, dibunuh, anak-anak kami, perempuan kami, sehingga mereka dibantai oleh orang-orang tersebut, sehingga orang-orang Muslim diam pada waktu itu, dan mereka menjadi saksi bahwasanya orang-orang Muslim pada zaman ini, orang-orang pada zaman ini, mereka diam ketika kami dibantai, ya Allah. Maka kita doakan kepada penduduk-penduduk ahli Gaza supaya mereka menjadi saksi bahwasanya kita termasuk orang-orang yang berjalan bersama mereka. Amin. Amin. Ya amin.
إكرام. آمين. يا فتاح يا عليم. آمين. يا رزاق يا كريم. آمين. يا ذا العلا يا ذا العطاء يا من خلق الكون وما فيه. آمين. يا رب كل شيء مليك وصل على سيدنا محمد آمين. وآله. آمين. اللهم انظر إلى غزة وفلسطين. آمين. اللهم فرج عن غزة وفلسطين. آمين. اللهم تولهم يا حي يا قيوم. آمين. اللهم انصرهم يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ارحم شهداءهم وارحم آمين. نساءهم وارحم آمين. أطفالهم وارحم كبارهم وصغارهم. آمين. اللهم اقس عليهم. اللهم اطعم جائعهم. آمين. اللهم اشف مريضهم. اللهم اشف آمين. جريحهم. اللهم ارحم شهيدهم. اللهم انظر إليهم وتكفل بهم يا رب آمين. العالمين. اللهم انصر مجاهديهم على أعدائك أعداء الدين. آمين. اللهم انزل السكينة على قلوبهم وثبت أقدامهم. اللهم آمين. سدد رميتهم. اللهم اغفر الرعب في قلوب أعدائهم. آمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. آمين. اللهم إنا نشكو إليك حالهم وأنت ارحم بهم يا رب العالمين. آمين. اللهم إنهم إخواننا لا نملك إلا أن ندعو لهم يا الله يا الله. يا الله يا كريم يا عظيم. آمين. يا منتقم يا عزيز يا جبار. عليك باليهود والنصارى. آمين. دمرهم تدميرا يا عزيز يا جبار يا ذا الغارة القوية يا حي يا قيوم. آمين. أنت ترى ما يفعلون بل العالم في الأرض فسادا يا الله. وأحلقوا الحرث والنسل يا حي يا قيوم. آمين. اللهم دمرهم ودمر أسلحتهم. خالف بين كلماتهم وجوههم. آمين. رد الرعب في قلوبهم. رد كيدهم عنهم. رد كيدهم عن هؤلاء المساكين. آمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديد. آمين. يا غارة الله جد الخير مسرعة في حل عقدتنا يا رب. يا الله. إن أخرت الأرحام وابتعدت آمين. أسرع الشيء غارة الله. يا آمين. غارة الله جد الخير مسرعة. آمين. اللهم يا رب إنا نناشدك يا الله يا حي آمين. يا قيوم أن تزلزل أعداءك أعداء الدين من آمين. الأمريكان واليهود والنصارى والبريطان وجميع آمين. دول الكفر. اللهم اهزمهم يا محازم الأحزاب. اللهم زلزلهم يا قوي يا متين. آمين. رد كيدهم عنا بحولك وطولك. وارحمنا والحاضرين والحاضرات والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. آمين. لنا في هذه الساعة مغفرة ورحمة ورضا يا فارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب حكم التفضيل يا آمين. ارحمنا رحمة كل رحمة نسوان. آمين. نقسم عليك إلى مصلحتنا ديننا الذي بأسمة أمرنا. أصلحنا دنيانا التي بها معاشنا. أصلحنا آخرة التي نعلم الحياة آمين. وخرج المطرحة المكسب. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما. آمين. ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى آمين. الله وسلم على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله.